Iya. Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang Channel ke pagi tu. Nyadi endang baka selama peninga aku datai merindang kita becherita ke kita ngena cherita ke endang udah disedia ke aku ba channel tu. Nyadi ngena peluang ke bisi aku datai enda ngelebu kita kasih ga aku meda bala ke udah dedunga bala ke endang sigi udah nganti deruai nadai utai ditunga au nya kebuah aku tetap bisi enggau kita. Awak ke kita jenuh lalu lekat duduk ba ruai aku dia. Pia ko aku. Huh. Nyadi penatai aku ke pagi tu peninga ka nampung ke kita cherita Dundang ba tusun ke 14. Tusun ke 13 cherita tu leka kaku naka bala sida iya ke ba rumah Ganu benung beranti ka pemulai sida bala Bangkang Kesit Anyan au begulai enggau siko orang ke datai agi menua sida ke iya ke debai sida iya ngayung unyan pulai suba tak lalu nadai datai. Balat enda sebana tuai rumah gandu kenu ko cherita. Nama rengka sida tu berani amat ninggal ke rumah kitai tu ngelama nya. Kati ko enti bisi munsuh ngachau ngayau mulau ke rumah kitu ngalah ke rumah. Sapa ke enggau ngetan ke rumah tu kengka sida ke dikarap sida ke kering tegal raja berani manuk sabung nyau bejalai magang-magang. Iga ga enggai belala diau din pia deh ko. Tuai rumah Ganu bejaku enggau engka bala sida ke bisi tinggal dia. Nyadi sida ke bisi tinggal ukai nya orang ke nyengala kering bisi meh nya pia tang manok sabung ke udah nyau magang. uhh Nya kebuah sebana tudah Ganu nya ke munyi nya. Nyadi leka kitai ga sida tu ke sebana ke bala sida ke ninggal ke rumah nya kelalu lama. Nyadi diatu kitai nyu ngenang bala sida Bilong, tuai rumah Bilong lebih agi sebau kenu ko cherita. Sebana ga sida tu nganti penatai Dundang ke pulai nyumpit. Nama Dundang tu enda kala iya ngelama tu iya ga ko macham sebana sida nyadi ninga tudah unyan kapa nganti nya peneka iya meh. Anak dek ukai, ukai nya sebilik enggau dek. Bulih enda bulih iya aja makai empa iya enda menya meri dek. Pia dek ko Unyan ninga tuai rumah Bilung Sebau sebana ke pengelama Dundang ke nyumpit lalu enda pulai. Laban ngelama tu enda kala lama iya. Nyadi kenu ko. Dia meh sebau lalu bejako enda kala enda meri du endang enti iya bulih nyumpit bayak ke ngasu buru bebubu maku nubo manyuk enti iya bulih iya sigi magi belama nadai munyi utai ku dek nya. Pia deh ko sebau bejako enggau bini iya unyan enda entu sepenemu seduai tu diatu deh ketegal. Iya ke pedih ati ngagai Dundang meh nya. Nyadi kenu ko cherita. Maya nya tak enda mukai-mukai. Dunang tadi lebuh maya unyan nya ke balat enda bejaku ukai sekali dua agi sekali suba iya bejaku munyi nya enggau sebau. Nadai dunang nya ninga tang nyau kepuas dia medunang nemu reti ati tudah unyan nya endang sigi jai enggau iya. Nyadi kenu ko udah nya baru iya mansut kediri. Laban sampai nyu dedinga iya jaku ka iya mati, ka iya parai tanah din, kapa deh nya. Apai indai udah nadai agi. Pia deh ko wak ke nitih ke apai indai iya mati. Pia ko jaku nyan nya bisi dedinga Dunang. Nyadi nyau jai amat jaku. Pama udah bisi pansut munyi nya deh pelaba ke Dunang tu nyau kepuas iya meto. Nya tu nyau didinga aku. Au, enti agi sekali duai iya bejaku jai munyi nya enda patut sampai datai ba pending aku. Pia deh ku Dundang, jai amat meh ibu tu. Pia deh ku Dundang bejaku kediri. Nyadi Dundang lalu nadai becherita enggau sida iya laban Dundang ke empai pansut. Tang Dundang tu kenu ku cherita sehari nya meh udah iya ninga jaku unyan lalu pansut iya ngah belakang bilik tama iya ngah jalai tanju nyin niki ke rumah. Iya meh datai di rumah nya baru iya muka pintu ruai sida nya pintu meh ke ruai deh laban nya tanchang ari meh ke ruai suba deh. Nya orang ngumbai nadai dia belama angka nya unyan nya berani nyebut utai ke enda menuku. Nyadi nyut kenyit sida iya meda dundang udah bisi dia. Nyadi maya dundang ke bisi dia kenu ko unyan pan taja pia nadai mansut ke jaku jai tang pendiau sigi memperengut. Enti lebuh meda dundang nya bisi pansut ari bilik, pansut keruai deh. Emperengut pendiau enda entu nal iya. Enda baka ke dulu agi ritu, dulu ritu amat meh enggai tang enda sampai ba kitu merdu mua. Jai iya mua merdu ne pia kita uji peda kita gamal udok merdu. Baka nya gamal iya. Nyadi kenu ko cherita dundang enda munyi aja. Patut meh bala apai sida iya, bala kaban belayan sida iya teka munuh aku. Pia deh ko Dundang. Tu ulah iya. Kada enda sigi udah dikaum ke sida iya tu. Awak keh. Baru sida iya nemu diri. Enti iya nemu apai udah mati, pedih gi ati iya. Pia deh ko Dundang bejaku dalam ati. Nyadi kenu ko cherita, maya nya Dundang tu tadi enda bejaku enggau aya iya sebau laban iya meda unyan nya tak balat enda merdu enda entu ulih tunga. Pia mega iya nadai ngerandau Agan. Nyadi Agan tu kenu ko cherita ka amat begulai ku iya. Tang Dundang nyu nangi kediri laban iya nemu Agan nya anak Unyan ke ja deh. Anak Sebau enggau Unyan. Tentu Unyan enggai meda enti iya begulai enggau Agan. Pia ko runding Dundang. Nyadi Dundang lalu bejalai ngagai ruai tuai rumah. Berandau enggau tuai rumah apu Igan amat lama dek ke nyumpit. Nyau bemalam-malam berapa malam dah nadai temu nadai datai. Pia deh ko tuai rumah bejaku mega bisi bulih dek ke nyumpit ngelama nya. Pia deh ko tuai rumah. Eh aya tuai rumah. Dini aku tu bisi nyumpit. Ditu mah aku tu. Aku nyungai pansut ke ruai. Ngambi ke kumbai orang nadai dia lalu ketanchang pintu ari ruai. Bisi mah aku dia. Laban aku tak lain. Meda ibu kami nya. Unyan. Tak enda entu ka enda meda aku. Sampai nyu dinga aku jaku nyumpah aku iya ke berandau enggau laki iya belaya enggau laki iya. Meda aya sebau nya te ka enda kiruh tauka begulai enggau aku. Nya utai ke kelaya sida iya. Nyadi udah aku ninga nya aku nyunggai mansut kediri enggai ke sida nya nyadi agi belaya. Pia deka Dundang bejaku enggau tuai rumah. Enda nama enda utai ba runding Unyan nya, ibu Unyan nya. Tak bangat enggai meda aku. Sampai didinga aku jako iya. Aku enda nusi ngapa. Enti utai nya enda dinga aku enggau terang. Pia deh ku Dundang. Tang taja baka nya. Enda ga aku ke nyengala ke perih ati ngagai iya. Bisi maya iya ila deh minta tulung. Maya iya ke tusah ila beguna ke kitai. Taja pun kitai tu jai ba mata mua iya. Pia deh ko Dundang. Nya apu pia iya igat. Pia deh ko tuai rumah Bilong. Aku enda nusi ngapa aya. Utai tu dinga aku. Nya enti nitihka lengau amat meh aku ka begulai enggau Agan laban ku ukai orang bukai tang meh indai iya nya ke enda ngasuh. Enda ngasuh aku begulai enggau nya, enda ngasuh anak begulai enggau aku. Pia deh ko. Dundang awak ka aja nganti ati ke nyamai ila. Pia deh ko Dundang bejako. Nyadi maya nya dia Unyan Agan Sebau bisi pansut keruai sida iya lalu tepeda ka. Dunang bisi berandau enggau tuai rumah Bilong. Nya mekenu ko cherita ati Unyan tu tadi. Pedis ati iya. Amat tak. Baka tungkul pisang ke tunu mua iya. Meda siko nya tak agi bisi. Laban dikira iya siko tu sigi udah mati deh. Iya kelama nadai datai. Laban kebuah ngumbai nya mati, aum sida apai ukai nganjung iya pulai suba enda datai di rumah sida apai. Nyadi ngipa ba pejalai kini ke tunga pejalai tudah dundang nya dia sida ngipa. Nyadi betul dundang ke nyumpit suba tak kiya. Nya kebuah unyan nya ngumbai iya mati. Tang meh sekali meda dundang tak agi bisi. Dini ati enda tusah nya. Amat tak kekisik iya ka nemuai ngagai menua sida iya kin baru. Laban nama kebuah sida tu enda tetemu ke dundang tauka enda tebunuh ke dundang. Pia deka. Pikir din. Nyadi nyu kepuas iya berunding iya tu enda puas ati. Nyadi kenu ko cherita dia mia nya tadi ka nemuai kediri aja takut ga uma sia penyauh nya. Uhh nyadi nya udah lama tu dia mia ngemai sebau enggau agan nemuai ngagai apai indai kin baru pisit sida tu nemuai laban tu bisi tuju kenu ko nyadi sebau tu enda entu ka kenu ko cherita enda nemu nama kebuah enda entu ka nyadi meda apai enda entu ka. Dia magan ke nya ga. Eh. Udah berapa kali nemuai kin taun tu. Enda patut ke nyu kin belama-lama kitai nyu enda ngintu pengawa diri empu ditu. Pia deh ko Agan nemu reti Agan tu. Eh. Enti seduai enggai enggau aku kin, ngiga orang bukai aku ke dibai enggau kin. Pia deh ko. Unyan tadi. Kita sigi baka nya enti debai nemuai ngagai aku lebih agi apai de nya. Nadai nemu ka. Nya enti dundang nya ngemai kin kitu kini ke bai dundang ka meh ka beminggu-minggu bebulan-bulan diau da tanah din begulai enggau dundang ka meh debai kitai nemuai enggai. Pia deh ko Unyan. Nyadi kenu ko cherita dia Magan lalu bejako Ngah apai nyu ringat indai. Aram meh tuah enggau kin nama utai ke bangat ka dek kerandau. Ka dek tanya ka dek temu iya din. Baru udah datai ari nyin nyu pulai kin baru. Pia deh ko Agan nyadi meda Agan ngemai ka apai iya neh. Nyu kepuas meh nya. Tang enti agi bini iya nya ngemai enda nentu ka temu iya enda manah bini iya nya. Bisi nemu-nemu reti iya. Nyadi kenu ko cherita meda baka nya sida iya nemuai kin. Nemuai sida iya kin tadi tiga iko aja Dundang tinggal. Nyadi sebau kenu ko cherita lalu mesan Dundang ngasuh nyaga bilik sida enggau manah maya ke nadai ditu. Au aya. Ulih meh aku nadai pemedih nya deh. Aku ke nulung nyaga meda nya nama pemedih ukai nya diberi makai bilik petinggal dia. Pia deh ko Dunang. Nyadi kenu ko sida lalu bejalai. Bejalai sida tu tadi. Datai ba endur apai iya ke ngetu ba bala apai iya sida tagi sida apai iya ke ngetu suba. Iya sigi temu sida dia. Endo bala apai ke nganti dundang ngipa dundang ke bisi mansa suba deh. Kenu ko gining-gining tudah unyan mansa endo nya. Angka ke bisi meda bekau utai ke nyelai-nyelai meh. Tang meh maya nya nadai meda bekau utai ke nyelai laban nya nyu umas iya ga. Kenu ko angka bangkai sida nyu ambih empa bayak nadai temu agi. Sida ke mati nya berapa iko. Enti bandau makai nya nadai pengelama. Bandau makai meniga hari ambih ai tubuh sida berapa iko nya. Ti raban bandau deh nya kebuah utai nya nadai temu. Enti sida ngiga sebelah nya laba ke angka bisi kerimbak-kerimbak utai sebelah nya deh iya ke tinggal kena dempa bandau. Tang sida enda ngiga tak gining-gining ke nya aja. Angka nya mati nyut teluk suba deh. Nyut babas agi. Nya kebuah nya enda ditemu, enda dipeda maya sida unyan ke datai ba endur nya. Nyadi meda agan enggau sebau tu meda ulah indai agan deh meda ulah indai unyan nya gining-gining deh datai ba endur nya. Kenu ku cherita dia meh seduai tu tadi tanda ibuh angka sigi baka iya tepajak ka aja pejalai. Nyadi leka kitai dulu sida tu ke mulai nama te nemuai ngagai rumah sida gandu kin deh rumah rumah gandu tu rumah apai unyan nya rumah bala. Diatu kitai nyu ngenang sida ke derumah din. Kenu ko cherita tu nyu udah chukup lama sida tu ke nadai pulai. Nyadi enti baka bisi orang ka ngasuh kita ngabas kin nama pengawa sida tu din. Datai ba menua sida tuai rumah bilung din kan enda sida tu. Tau ke bisi pengawa ke bukai. Utai ke dikenangi ke aku enggai ke sida tu bisi dalah ke munsuh ba rantu jalai. Pia deh ko tuai rumah ganu bejako enggau bala anembiak ke bukai ba rumah sida dia. Eh ukai nya anembiak sida nya tak raja berani magang orang ke kering tegal orang ke dikarap manuk sabung dek nya dia pia ko bala nembiak. Enti utai enda alah nemu ngerari kediri. Pia deh ko bala nembiak nyaut tuai rumah gandu. Meda baka nya tuai rumah gandu enda ibuh. Nyadi kira bisi berapa hari udah nya dinga tak bisi nyawa orang ngangau ari tengah laman. Nyadi ngumba endal agan tu ke ngangau. Enti sebau enggau unyan nadai ngangau tumbuh tak niki agan tu laban ke nembiak. Bisi rumah kita. Jadi rumah kita pia deh ko agan. Agan tu ka betundi deh. Kenu ko nya. Nyadi meda baka nya orang lalu pansut. Tak merening orang peda. Bala Agan, Sebau, Unyan enggau Agan sida tiga iya. Iya ke bisi ngenatai kediri dia. Eh, bisi kami ditu deh lalu niki. Nama ni bala kita bukai deh. Nama kita tiga aja. Pia deh ko. Tuai rumah Ganu nyaut sida iya. Au, kami tiga aja ukai nya bisi bala. Nadai bala bukai meh kami tu. Pia deh ko. Sebau nyaut tadi. Ah niki lama deh enda nemuai. Pia deh ko sida iya meda sebau ke lama laban berapa kali ke iya nadai enggau sebau suba. Dulu suba iya telih peh laban sida ke ngayau suba deh. Ah nya kebuah enda enggau. Datai di rumah kenu sida iya lalu becerita. Nyau ke puas-puas becherita dia meh Unyan nanya. Becherita bediri nya tadi empai duduk. Laban nya meh orang kelalu balat enda ka bejako empai duduk endang sigi udah becherita te niki mari tangga ari kepala tangga nya sampai tama ke ruai te enda Putus jako orang kelia amat manah amat enggau pangan diri deh. Sida nya ke becherita tadi. Nanya ke berita pangan diri meh. Nanya ke rita sebau laban lama kena enggau. Sebau nyu sempat madah ke iya dulu suba iya ke telih pah pia meh. Ambi iya nya cherita ke. Oh pia, pia deka orang. Nyau ke puas. Nya baru ngasuh sida iya duduk. Kenu ko cherita nya. Tak dasuh duduk dia. Nyadi Unyan tu tadi lalu ke bilik Agan enggau Sebau duduk deruai kenu ko cherita. Nyadi tama Unyan ke bilik iya lalu meda indai iya kiruk-kiruk dapur din. Eh indai ni apai deh. Pia deh ko. Unyan nanya indai iya. Kenu ko cherita indai. Nama dik nyu nanya ke apai deh ba aku deh. Nama ngayung dik pulai kin suba sigi lalu bedau pulai. Pia deh ko Sanggu. Au Sanggu nama indai Unyan tu. Eh bedau pulai pia. Iya kini ke tunga sida iya deh. Nama kebuah sida enta bedau pulai? Pia deh ko Unyan bejako enggau indai iya. Meda baka nya iya lalu pansut keruai baru betan berandau nanya bala sida ke bisi deruai. Apu tuai rumah amat bedau pulai sida apai aku ke nganjung aku suba. Pia deh ko Unyan nanya tuai rumah. Nyadi kenu ko cherita maya nya Sebau lalu ninga jako bini iya nya maya iya ke pulai suba bisi sida apai iya nganjung tang menadai niki ke rumah begulai enggau Unyan lalu berunding Sebau tu. Kenu ko nama sida tu enti nya amat bisi nganjung. Tau nadai niki ke rumah begulai enggau unyan suba. Pia deka runding sebau jampat runding sebau tu datai dia. Nyadi kenu ko cherita unyan tu tadi keranjur jako laban tusah ati meda apai empai pulai lebuh maya ke nganjung iya suba. Ke rumah kin nadai, pulai nadai. Nya nya ngasuh iya tusah ati deh. Nyadi jaku nya keranjur sebut apoh pia deh ko Sebau nama bisi enggau nganjung deh apai suba pia. Pia deh ko Sebau. Nyadi tenda munyi Unyan. Kenu ko cherita bala Ganu lalu nyaut eh bisi sampal sida nya suba bangkang kesit anyan. Entua de nya aaa begulai enggau siko orang ke bekaban enggau entua de. Pia deh ko tuai rumah Ganu bejako enggau Sebau dia. Apu pia meda sida tak nadai niki ke rumah tak Unyan aja ke bisi pulai. Bisi niki ke rumah maya nya nadai meda bala sida apai enggau. Pia deko Sebau bejako enggau tuai rumah Ganu. Eh. Nama nya tak enda niki ke rumah amat nya unyan. Nama pengawa sida kini ke sida nya suba. Eh peda dek sida apai nya begulai enggau tagi suba kita agi ingat. Macam meh pengawa ka dikereja sida baik ku niki enggai nganjung ku engka tu aja engka tu. Pia deh ko Unyan bejako. Eii enda patut ke kitai nemuai nyu udah datai nyu udah semak ba rumah tau enda niki. Nadai patut pengawa kitai baka nya. Enda enda peniki ka ke bukai peniki dulu ngemai apai indai kitai lebih agi. Tagi suba orang ke nebai apai deh enda kala nemuai kin enda kala meda orang din. Eh lapa enda nebai deh niki. Ngih nya meh sida apai ke enggai niki suba. Enda ka aku mejal sida niki meda sida enggai engka bisi utai ke ka digaga sida ke beguna agi meh. Aku aja niki suba. Pia deh ku Unyam. Sebau majak alit ati. Laban Unyan nadai becherita ke sida apai bisi enggau. Baik ke bisi uhh niki enda niki enti nitih ke dicherita ke iya. Nya tak nadai dicherita. Nyadi agan tu enda enda munyi aja ninga indai nya ke munyi nya. Amat enda temu kini ke tunga sida apai de nya. Lama amat tu udah enti beketu. Pia deh ko sida tu tadi kenu ko cherita bejako enggau bala sida sebau dia deh. Nyadi nyau kepuas sida berandau. Nyau sehari dua hari udah datai dia berandau majak tusah ati lebih agi sanggu laban laki iya pun nadai enggau nadai pulai. Nyadi tuai rumah tu tusah ati ke meno sabung iya ke nadai datai si nadai pulai siko sida nya. Nyo nama deh sida nya taja pan tusah ati sida iya endang. Chukup manah randau enggau pangan diri deruai chukup berandau enggau pangan diri. Nyadi maya nya Unyan enggau indai iya ngintu utai da dapur. Tu hari siti tu nyau lama udah. Tang enda berasai dinga te bisi orang ngangau ba tengah laman. Kenu ko cherita tang ngangau mura nya tadi. Malik sida ke tengah laman peda tak bisi dua iko orang ke datai kia uhh datai ngagai rumah sida gandu kia. Nyadi siko nya dikelala sida iya tang siko nya enda dikelala laban nadai kala kia deh. Nyadi siko nya tagi tagi lalu datai dia kenu ko cherita tagi tu tadi enda ngelala sebau iya. Orang ke dikelala iya suba unyan nya enggau sida dia laban sida ka ngalah ke. Dundang suba deh nadai meda sebau tagi tu. Tagi tu orang ke baru debai ke iya. Nyadi niki seduai iya dikelalu ke tuai rumah gandu. Iya meh seduai niki ke rumah deh dia meh sida nya lalu ngelalu nudok kedua iko nya. Apoh unggal tagi. Sapa nembiak ke enggau deh nya deh tak manah enda gamal kering amat rangka nya dep peda. Eii nya maku ke datai kitu keran ka madah ke iya. Nyadi enti nadai orang bukai ditu nyamai ga kitai becherita sapa ku orang bukai tak bala kitai magang tu. Pia deh ko. Tuai rumah Ganu, au nya nyadi iya ke enggau aku tu. Banjang nya anak Nyelang. Anak Nyelang enggau Asung ba kami din. Pia deh ko Tage. Nyau tekenyit tuai rumah Gandu deh laban enda nemu sapa ke nyelang. Nyadi aku tu ka madah ke iya apai iya nya udah nadai nyelang. Nyadi ka ngemai datai kitu ngambi ke nemu ni bilik apai iya. Pia deh ko Tagi bejako. Tuai rumah Gandu empai ulih nangkap nya laban orang ke disebut enta nyelang iya empai nyebut nama nya laban Tagi tu ke teleba agi nyebut nama iya nyelang deh Apai Banjang tu. Nyadi Apai Banjang tu meh ke Apai Unyan laban lebuh maya ke bebini ba menua sida din suba iya ngaga nama iya nyelang Nyadi ba menua sida tu nama iya bala. Nyadi enda ulih nangkap gandu nya tadi. Ninga iya madah ke ka madah ke banjang nya bilik apai iya ke ditu. Agi ge nyebut apai iya nya udah nadai. Sapa ke udah nadai nya. Nyadi peninga au kira leka ke ditu dulu cherita kitai. Nyadi ba tusun ke. 15 dinga kitai baru enti ulih angka lemai lagi nyadi minta kita ke bedau subscribe ngagai channel tu au subscribe au ngambi ke sama bela bekunsi ke cerita munyi ke kenatai ke aku ngagai kita ba channel aku kedua iti tu. Nyadi nya aja arap ke kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.